Parobain. Ay, emang bergua mutusun. Bah. Ay, do nasi botamu do ngasono ari pestaon. Inang. Jadi? Ay hamuna mula si pangratu waktu sun main. Begas ni suruh nani ngani hamu diso. Bagas ni amang. Baima. HP hatamu na uzuinon. Di pangratu kamu dang tabi hamuna. Alani dang jelas perkerja muna. Iloko kamu na sewa ni jabu muna pe 700.000 sebulan. Sumamu tinggal ido saningon. Moro peseni naroha babayar hamu mo jotong na sewa na zo parumain nang 12 tahun 500.000 bebek kamu. Boy namang 500. babayar sa man jabaw. Olo. Aw. Olo. Ay sinuhuro aw. Paparumekku. Isi mangalapaw. Banakku ise iboto suliro maboto it. Ke biasing duhamu. Di husuk ko jamang. Olo. Mangan ni amang siya ni siro. Hamu. Bah. Sebain na. Siya na aro mangan mo. Bah. Ayer pikiramu na. Mulai siyan high-tech ni bapak ni si Tarusung. Ay hamil begadang-gadang kira-kira untuk kami bayar makan nih. Nah jadi? Ya sonari ala. Umur rumah tangga gabi tuntut muna bayar makan na. Badaung. Na jelas do ba. Ngametui berang tolak gogo benang gapalamangan kuleno muna dotong. Sonar husuk ko namang saja buhita. Olo. Aw no mga lopa. Aw perbelanja. Siya na aw hepeng na. Doho-doha mo mangan. Ada ku bersoal masalah mana sonari. Mulai pangaratu kamu mabayar sewa ni jebu duhamu. Ya mula kamu son nang gadang pola na saya bayar muna ito no pangido. Isi bayin na. Le palonggar hon dui ba HP ga bisa rupa. Isi palonggar hon. Ay sonari. No pa gudang-gudangi isi do. Aku sih belari na jelas molosol yan muna do sewa ni jebu won. Ba kupalaw na mahamu senon. Palawan niya mak kami. Ipalaw mada. Holalan sewa ni jabu. Nga pinalonggar hamu rangor ko mga tusi. Ay bago. Ena tutua harus ngomong tutuan wai. Ime huwa harwa. Amang. Kasi amangin na. Ay mangular pe hamu mangaluli mangamu. Ay aku bersoal masalah mangan. Nih dari bersoal kamu hamu. Nah wetong sewa ni jamu na di pangratu amber 700 namu. Ulang etogi hamu ya mang. Ye sonari di son nang kepala 500 dan bo 500. 200 pe. Nangarok kamu hubereng. Ay mo ning mangido amang siya na neng arong jalon niya mang uang katong niya mang doko namang unang doko namang sewa ni jabu. Nangat tu siya muharwan. Masa ni rokon. Kon harong do paretongan. Behina muna. Atong maretong mahita ba? Maretong. Nangarok ko tu siya. Ito nga mang majo bayar makan niya mang gisal lama ham siya ni. Sero muna. Lagi misongoni na mamang. Besongoni. La kuta karam doa mangan non isi beri-bela doa ramang da. Saya pikir murah ruak. Ay sonay. Manjalo sewa di jabu hamu goting hamu goting muna besewa ni dulu jalo. Apa kau? Abu harwa. Nurut ko law hamu sini. Sebut hamu. Anak mi bapak jalo balau dah kau. Law hamu sudah hani. Mama dong be. Dua hamu mau pe nang ulah hamu. Ala kuta anong do hamu son. Kuta anong do hamu son. Son. So bagas. So babe para mekon. So bagas. Kono rapi tanong mo. Hamu may. Jadi ro mamang. Hanya totom muna. Ulo ngarabat-rabat taw merdalong nang sidaw-daw hamu. Bela nido. Ala narabat-rabat ido sa sehat. Seholan na. Neng dengri masuk hamu. Seholan da zuku-zuku. Sorom. Ay, seholan na ulululam muna. Ngato na magsala. Arwa. Buta mujo. Hamu mabuat. Hamu mabuat ina. Say. Hamu maboto Ang patakas to hamu sa hamu mabuat. Dakboto mang. Remo to hamu mabuat Daw. Koral mabuat to. Beka anang mata mabuat dah. Memang dah semua tak do hamu. Hamu maboto ba dia mau boto Beta masa upatulu to hamu. Ba nang ga persongoni pe. Sahu wala pala mabuat to ni. Beta hamu.
Idi do horo. Saya dia do harwa. Ako lang mga lusay yaw do hamu. Ang pala may buat. Namur. Nasa ko lang namuro. Ang pala may buat pirang buto hamu. Ko say iba do hot. Seniajaran. Ang pala may buto ni. Idi do amang. Sa bulaw do soni pabuni sa bulaw. Soni. Sibulong. Ma. Sigat imasuhan iso paromen. Ay sino ko pala mo pisangi. Ano niya nang maa? Bah, ay di ano na kamu na. Unang gabi. Ang emele mo ni. Malamun jadi taklong busuk lu. Wih, tahe, ena juga kamu niyan. Ay maruha itu sa balon niya makro eh. Itu sigat kamu mahani bering isi. Dangarok kamu. Kau sehat do sudi patakas-takason. Ayo dong. Ibarang mata muru HP. Buah amangon. Sedoho tiba. Pa mata-mata iba. Ima butamu mah Buat. Udah pala sa kon turab bobenon. Ay si do satu melemon. Beli melemon ni. Ba melemon ni dah. Tung dia masuk kucuk pangat jo seda jo. Melemon non. Narok kamu. Melemon biop minang. Teh pisang ubah. Boleh mo tepi sa sisa o tiko pekon turab baraba. Melemon ninang. Di dia bulang tempat no. Pang kamu may pisang ninang melemon. Dan selera biang ngali-ngali. Teh. Beta. Ay hanam, mahita dah. Beta.